Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün herkezinizi selämneer. İsteerim sölemää, ani biz büün studiyamızdan çıktık. Bulunêrız Komrat kasabası Ayoz İlya adına klisesindä. Hem bu gözäl, bu raat, hem bu aydınnık aftada yazacez bir gözäl intervyu boba Födorlan, angısı, elbetki, annadacek bizä bu uslu ya da karannık aftanın maanası için hem o gözäl yortu için, o beklenän yortu için, angısına biz bu yılda, saygılı dostlar, sizinnän barabar etiştik. Boba Födor, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Bän isteerim canabinizä saa ol sölemää, ani buldunuz, bulabildiniz vakıt kabletmää bizi burada. Programanın öncesi biraz lafettiydik, babumun vardı iki duası. Saalıklan, Alla versin, Eni yıla etişelim hem Alla versin, Paskellä etişelim. Bu duaylan bu yılkı Paskelleyä dä adımımızı yapêrız, boba Födor. Bu aftanın herbir gününün var kendi maanası. Halkta söleerlär karannık afta. O kadar karannık mı, kilise kanonnarına görä, neçin bölä adlanêr bu afta? Sevgili kardaşlarım, kızkardaşlar, Allahın yardımınnan biz etişeriz bir büük, bir paalı hem sevgili bir büük yortuya, Ayoz Paskelleyä. Paskellenin önündä bitki afta, deerlär, rusça ona deerlär Страстная седмица. Страстная от слова, te ondan, te nezaman ani Hristosu zeetlemişlär. Gagauzlarda, deyecez, yok ölä bir laf, страстная такая вот смысл слова. İnsan söleer bu lafı, bizä eveldän babulardan deerlär buna karannık afta. Karannık afta te o için, te ani o aftada oldu pek büük fenalıklar Hristosun uuruna. Da orada yok nicä demää gücenmää, sevinmää, neçin insanın hepsicin canı, içi destilnä oldu karannık, ani insan göreräk, ani Hristos geldi topraan üstünä, ani insanın günahlarını üstünä almaa. Hristos savaştı te o insannar, kim aarardı kendisinä ilaç, sevgilik, aarardı kendisinä saalık yaşamasında uygunnuk. Hepsini savaştı tamannamaa, hastalara da yardım etmää, körlara da savaştı gözlerini açmaa. No geldi vakıt, açan onu kabletmedilär. Bütün Paskellenin, deyecez, te bu karannık aftanın önemli çeketi te bundan, açan bitki, deyecez, hazetmemäk, ne oldu Hristos için, o çekedi Lazarın cumertesindän, от Лазаревой субботы. Açan Lazarın kızkardaşı geler Hristosa, angısı vardı onun yanında постоянно, te o insançıkların vardı, жёны мироносицы. Da geler, söleer Hristosa, deer: "Ey Saabi, benim kardaşım hasta, da yok nicä geläsin, sän onu alıştırarsın." Da Hristos ozaman bulunmardı yakında, neredä Lazar yaşardı. Da geçer vakıt, da açan geçer vakıt, Hristos diil ani bu işä saap çıkmasın. No geçer vakıt da geler Lazarın evindän haber, ani Lazar ölmüş. Da ozaman te o insancık, Lazarın kızkardaşı, gücenmeer Hristosa, demeer, ani te sän geleydin baştan, sän sesliydin, açan bän sana danıştım, nicä biz çok kerä güceneriz vraçlara. Ama o inanardı. O bekim annamardı hepsini, no onda vardı inan taa çok, ne kadar annamak. То есть веры было больше, чем человеческой логики. Da ozaman Hristos deer: "Sän korkma hiç." Da koymuşlar onu genä bir taştan bir mezara. Da ozaman Hristos geler, açan o mezara, söleer: "Açın o mezarı." Da Lazara söleer, вот, ani "Восстань", то есть çevirer onun canını geeri, da Lazar diriler. Da te o momentta pek çok insannar ozaman Hristosu kablettilär nicä bir büük bir Mesiya. İnsan ona inandı. Neçin ne insana lääzımdı, insan ondan kabledärdi hepsini. Kim aarardı inan, bulardı inan. Kim aaramardı inan, ama savaşardı sat, ani onun dedii, onun istedii olsun. Nicä büün dä olêr, var insan, bekim inanmêêr kliseyä, ama geler, kableder bir благословение yola. Onun işleri uyêr, no bir tane kliseyä gelmeer. То есть o gelmedi Allahı aaramaa, o geldi просто получить благодать Божию на определённое дело. Da te bunu göreräk o земной, deyecez, правительlär, o Kayafa, kalan arhiyereylär, angıları insanı savaşardılar götürmää по пути идолопоклонства. Ani onnar kabletmesinnär именно Allahı, nicä Hristosu, nicä Allahın Oolunu. Da onnar göreräk, ani Hristos diriltti Lazarı, insan çoyu döndü onnardan da geçtilär Hristosun tarafına. Onnar çekettilär onu çok görmää, da onnar te bu gündä bitki geldilär, nicä o bıçak urdu kemiä, onnar gördülär, şansora Hristos hem dä светская власть, onnar dost olamayacek. Onnar burada уже последнее убеждение было, ani lääzım naşey yapmaa, no kaçırmamaa, ani insan gitmesin bizdän dä geçmesinnär Hristosun tarafına. Da te bu oldu основной причиной распятия Христа была страсть зависти, потеря власти. Onnar toplanêrlar bundan sora kendi, deyecez, в архиерейских палатах, kendi правленияларında da koyêrlar kendilerinä bir nışan, nicä yapmaa da Hristosu lääzım yok etmää. Te o momentta olêr величайшее bir искушение. Kendi apostol İuda, angısı vardı Hristosun 12 учениин arasından birisi. O adamda varmış içindä ölä bir страсть, ona deniler сребролюбие. O pek beenärmiş para. Hristos bunu görmüş ondan çoktan. Da Hristos, göreräk bunu, verer ona своё благословение. O götürärmiş, nicä demää, апостольскую казну. Onun elindä bulunarmış da insan ne verärdi Hristosa пожертвование, kimäsä yaptı bir исцеление, kimäsä bir yardım. O zaman da insan hep ölä esaplıydı, insan gelärdi, благодарить edärdi. Da te o kapeyka ne toplanardı, onnarı kullanardı bu İuda. No onun yoktu niyetindä olmaa, deyecez, bir ученик, ani yapacek Allahın işini. Onda yoktu цель спасения души. O sanardı, onu yapacek büük buhalter, olacek büük ekonomist, da kullanacek büük paraları. Da te bu страсть onun içindä, nicä demää, разгораться olardı. Da açan o gördü, ani Hristosu isteerlär yok etmää, te bu страсть onda taa büüldü. Da o kendi kendisini ayırdı Allahtan. Kimsey ona bu совет vermedi. Da o yan oldu paranın tarafına, diil Allahın tarafına. İuda kendi geler bu властьлерä, Kayafı, Anna, Pontiy Pilat, da o sorêr onnara, söleer kendisi: «Что вы мне дадите, и я вам его предам?» Onnar çoktan beklärdilär bölä предложение, onnar düşünärdilär bulmaa onnarın arasında kimsä bir, deersin, bir kabaatlı. Da kendi İuda kayıl olêr Hristosu satmaa. Da o deer: bän bulacam vakıt, açan o olacek yalnız. Olmasın insan içindä, kalkmasın kalabalık. Neçin insan olduuna yanda, biz o lafı birdän çevirdämeyecez. Olacek çok свидетель, hepsi görecek, nasıl oldu. A açan Hristos olacek yalnız, biz bu lafı çevirdäbilecez. Властьлär dä verdilär ona garantiya, naşta olmasın bişey, вот, biz sana olacez arka. Da te burada, açan Hristos geler Gefsimaniya başçasına, alêr yanına apostol Pötrü, вот, apostol Yakovı, geler onnar da dua etmää, dua ederlär bütün gecä, da Hristos onnara söleer, ani geler büük zorlar, büük kahırlar geler, neredä günahkär insannar beni gülmää alaceklar, düüyeceklär, tüküreceklär benim suratıma, sora beni gereceklär kruçaya. Da üçüncü günü bän dirilecäm. Biz lääzım dua edelim, ani bizdä olsun sabır, kuvet, inan kaavi, ani bunnar hepsi için dayanmaa. Da açan geler vakıt, gecä yarısı geler apostol İuda, bu властьлär vererlär yanına birkaç soldat, ani olsun ona, demää, dayak, da o geler da görer, ani Hristosun yanında pek azıcık apostol, da o geler da Hristosu sorêr: «Hristos burada mı, bulunêr mı burada?» Hristos kendi çıkêr onnara karşı da sorêr: «Te bän burada, siz beni mi geldiniz arêêrsınız?» Da o zaman İuda söleer bu soldatlara, deer: «Kimi bän öpecäm, o da var Hristos». O onu tanardı, tanardı apostol Pötr da, kalan apostollar da tanardı pek seze, onnar postoyanno bir erdeydilär. Da o zaman o uzanêr dudaklarını da öper Hristosu, da Hristos ona deer: «Целованием ли ты предаёшь Сына Божьего?» Da ona burada oldu tölä bir esap annamak, ani sän öpmäklän beni sattın. Bu duyardı demäk. O duyardı, no Hristos bunu sölämedi ona boşuna. O sölämedi, ani onu metetsinnär deyni, onu canı acısın, ani o İuda yapmasın bunu, ama o istedi İudanın açmaa gözlerini, da o annasın, nesoy büük fenalık o yapêr Allahın önündä. То есть burada Hristos genä gösterdi ona kendi sevgililiini. Yapmadı наказание за наказание, ama за наказание проявил любовь. Sade bir Allah var nicä bölä yapsın. Biz bunu çok erdä daje annayamêêrız, ne kadar Hristos sevgili bizä. A bu soldatlar alıp Hristosu baalêêrlar da getirerlär. Первый, скажем, стадия судимости, это был архиерей Анна. O gelärdi, получается, olêr, nicä kaynatası gelärdi taa büük pravitelin. Ona gelärdilär и по власти родные, и по семейным узам, ona genä gelärdilär biri-birinä yakın. O zaman da yoktu власти, yabancılar toplardı kendi kiylerini. Da gelerlär, getirerlär onu orayı, da o söleer, ani te, sän te bu günahı yaptın, te bu günahı yaptın, onnar çekederlär kabaat ona bulmaa. Ama kabaatlar hepsi yalancılık. Yok bir dä, deyecez, ani оправдательное доказательство. Sora bitki-bitkiyä onnar bulêrlar iki yalancı adam, angılarınnan o vlastlar заранее annaşmıştılar. Te bulun naşsa, naşsa, хотя бы bulmaa, zerä gelecek insan, da insan soracek bizä, neçin siz Hristozu öldürdünüz? Neçin o bizä yapardı islää, iilik, prost edärdi bizi, alıştırardı bizi, verärdi bizä, вот, iilinnik cannarımıza, annadardı bizä, nicä lääzım yaşamamızı kurmaa, üüredärdi, nicä günahtan korunmaa, a siz daldınız, onu geerdiniz. Da vlastlar из-за страха к людям aararlar какой-то, скажем, достоверный компромат. Onnar bundan pek korkardı. Это очень тонкие вещи, но с худыми последствиями. Ani annamaa, ani bölä bundan korunmaa lääzım bu işlerdän. Ondan yoktu pravo выдвигать etmää именно последнее решение, последняя инстанция суда. Bunu var nicä yapsın sade Pontiy Pilat. Da onnar onuştan getirerlär уже bitki instanţiya Pontiy Pilata. Pilat söleer, çekeder sormaa Hristosa: "Kimsin sän?" Hristos ona bişey cuvap etmeer. Da o çekeder ona gücenmää: "Sän bilersin, bän büük hem instanţiya burada, Pontiy Pilat, da sän mi bana susêrsın, sän mi bana cuvap etmeersin? Bendä var vlast seni var nicä prost edeyim, var nicä seni öldüreyim dä." Da ozaman Hristos söleer ölä, ani: "Senin yok vlastın benim üstümdä hiç bir dä. Neçin bän diilim bu topraan üstündä. Bän varım Allahın Oolu, da senin yok izinin benim üstümdä bişeycik yapmaa." Da te burada te Pilat verer ukazaniya, ani, значит, Hristosu gersinnär kruçaya, da deer: "Alınız, sizin var kendi sudunuz, sud edin, nicä siz sayêrsınız lääzım." Da o arka olmadı Hristosa, o korumadı Hristosu. O yaptı te o yalancıların dediini. Da söleeräk, ani te onnar ölä istedilär. Onnar yok nicä ölä sölesinnär, neçin sän varsın baş. Uşak evdä naşta istämese, bitki laf olêr bobasının ardına. Hem öteyä dooru naşta olacek последствиялар, lääm kalsın biri ответственный, lääm olsun orada bir baş. O iştä semya kurulu, ierarhiya te. Vlast ta hep ölä kurulu semya. Var çok semyada insan. Binnän dä, milionnan da var gosudarstvolar. No orada lääm olsun bir baş, angısı ani alacek üstünä kabaatı. Da te ozaman çekederlär Hristosu onnar zeetlemää, gülmää almaa, düümää Hristosu, Allahın Oolunu, ani pak, ani onnara yaptı bir alay imdat hem yardım. Onu da yok ettilär, verdilär onu suda. Te bunu ayırdı ozaman o vlastlar, angılar varmış te o vakıtlar. Da Hristosu ozaman getirerlär, da çekederlär onu gülmää almaa, çekederlär zeetlemää. Da sora gelerlär te bu fikirä, ani vardı самый, скажем, позорный образ наказания, это было распятие на кресте. Oraya gerärdilär самый, скажем, büük-büük zlodeyleri, ani yaptılar çok günaa, çok vakıt onnarı öldürdülär da, var angılarına başka türlü наказание verdilär da, onnar aldırmadı o iştän. Da onnar sora geerdilär kruçaya. Da te onnarlan bir erdä bilä, o, deyecez, самый günahker, onnarlan bilä koydular Hristosu da bir araya. Hem diil bir araya, ama даже ortaya onu koydular. Da Hristos bir erdä bilä gücenmedi, ani onu zeetledilär, bir erdä bilä gücenmedilär. No burada, te bu zeetlerdä Hristos gösterer bizä bir pek paalı bir örnek. Angısından yok nicä geçmää, onu nicä esap almadıynan, hem yok nicä bunu sölämemää. Açan geler vakıt, kendi Panaiya постоянно Hristosun yanındaydı. Vardı жёны-мироносицы, te o karılar, ani постоянно Hristosun yanında, ona yardım edärdilär. Hem onnar pek, deyecez, sevgiylän seslärdilär, naşı üüredärdi, nicä lääzımdı yaşamaa. Da ozaman onnar işittilär pek paalı laflar, açan söleerlär, te вот, seni düüyerlär, seni istederlär, вот. Da ozaman o söleer, ani deer, ani: «Эти люди не ведают, чего творят». Da onnar için istärdi kendi göktä Bobadan, ani sän prost et onnarı. Zerä onnar soldat, onnar bulunêr kendi işindä, onnar yapsın te onu, ne onnara söleer onnardan, kim ani taa üüsek durêr, onnarın başları. Da biz göreriz te buradan te, ani onu kabaatsız geerdilär, kabaatsız düüdülär. Da taa o onnar için gösterer bizä пример, ani врагов тоже надо любить. Te burada bizä kalêr Evangelidän iki заповедь одного характера. Ani söleer, ani любите ближнего своего, и друзей своих, и жён своих. Вот. А что касается недругов, то есть врагов, onnara da başka türlü заповедь yok. Hep ölä söleer: «Любите враги ваши, благословляйте и помогайте». То есть yok Hristosda разделение, ani te onnarı lääm saymaa bölä, ili onnar kara, bunnar da biyaz. Te bu bizä deyni var bir büük bir örnek Hristosun zeetlemesindä. Te o için te bu, deyecez, büük kahırlı ne olmuş Hristosun zeetlemesindä, insan bir laflan deer buna karannık afta. Neçin karannık, neredän o laf kaldı bizä? Karannık, te bu, te ani sesleyeräk, ne yazmış apostollar Evangeliyada, bunnar ne geçirmiş, onnar apostollar hepsini yazêrlar. Da bu bizim canımıza deyni var bir büük bir karannık bir iş. Açan biz geleriz da göreriz, bizim mamu zeetlener bolniţada. Açan biz göreriz, vraç söleer, ani te o kaldı te orada bir-iki saat yaşamaa, bizim içimizdä olêr bir karannık. Bizä görünmeer ne varlık, ne imää isteeriz, ne bizdä planı var какие-то. Даже var kimär insan kendi uşaanı görmeer. Neçin mamusu zeetlener te orada, te görer, ani bitki günü, bitki moment. Da insan üreenä tölä bir aar çöker, karannık olêr. Te oradan te bu laf ta kaldı, ani вот страстная седмица, то есть neredä кипели очень серьёзные нечеловеческие страсти. Ani kabaatsız adamın yaptıı iilik, sevgilik, gerdilär, вот, Бога-человека распяли на крест. Oteţ Födor, ama bu karannık aftanın sonunda bir dä aydınnık olêr, Hristosun dirilmesi. Apostol, evangelist İoan Bogoslov, o yazêr dördüncü Evangeliyi. Evangeliyalar yazılı hepsicii по благодати Божией. Yok onnarda, что olsun ölä, ani bir evangelist противоречит eder öbürünä. Olêr, наоборот, дополнение. Ani kimsä naşsa, скажем, bir erdä, допустим, bir moment kaçırdı или naşsa не так söledi, öbür дополнять eder. İoan Bogoslovun Evangeliyası, deyecez, o birazcık taa tölä derindän, taa aşırıca yazılı. Da te o söleer, yazêr pek подробно, deer, ani sreda günü, çarşamba günü İuda sattı Hristosu. A cuma günü, в пятницу, iudeylär Hristosu gerdilär kruçaya. Te buradan kaldı вот эти, скажем, два траурных события, ondan, deyecez, hatırına bütün hristiannık büünkü günä kadar savaşêr tutmaa oruç. Ani göstereräk te bundan, te ani biz severiz Hristosu. Biz Hristosu, demäk, поддерживать ederiz, biz onu dayaklêêrız. Bizim te bundan, te ani biz zapederiz kendi amelimizi imektän. То есть мы, получается, сострадаем Христу, который страдает опять-таки ради нас. Вот это наше сострадание Христу. Вот, te bunda bu, demäk, maanası, neçin hristiannara kaldı çarşamba hem cumayı tutmaa, o bütün yılın içindä. Kendi cuma günü Hristosu açan gererlär kruçaya, Hristosa geler Panayiya da, geler apostol İoan Bogoslov, da kendi Hristos обращаться olêr İoan Bogoslova, söleer, ani te bu var senin anan, angısını sän lääzım koruyarsın hem dä sayarsın. İoan Bogoslova da söleer, te bu var senin anan. Neçin o bunu söledi? Neçin deyni apostollardan nicä insan da, taa onnarda yoktu вот это сошествие Святаго Духа, onnar hep bir şey düşünärdi, nicä biz büün düşüneriz. Мирской человек, o düşüner по-мирскому. Onda pek az var духовность, o taa çok yaşêêr logikaylan, a diil духовно. Da o istedi bunu sölemää te öteyä dooru, ani savaşınız yaşamaa Allahçasına, savaşınız biri-birinizi sevmää, da olmasın te o te корыстолюбие между вами. Ani bu var da очень, demäk, bir önemli moment, angısını söledi Hristos, var даже kiyat, «Семь слов на кресте», вот, наш apostol yazdı Hristos için. Hristos zeetlendi kruçada pek çok, da nicä söleer ayoz bobalar, İoan Zlatoust söleer ölä, ani zeetleneräk Hristos, получается, olêr, kakêrlar onu dört enserä. Neçin deyni kendi властьлär verer zakaz çingeneyä, ani yapsınnar Hristosa deyni kuznyada beş enser. Enserlär geler, te nicä beygirlerin ayaklarına kakêrlar, şindi var mıh, bölä dört köşeli enserlär geler. Biz çok kerä var nicä eski evlerdä bölä iş taa esap alalım. Ozaman da çingenelär dövärdi demirdän dört köşeli demir. Da zakaz vererlär ozaman beş enser. Ani urmaa iki ellerinä, iki ayaklarına, bir dä urmaa göbeenä. Da te ozaman açan zakaz vererlär beş enser, no onnarı beşini kakmêêrlar. Üreenä enser Hristosu urmadı. İnsan kaktılar iki ayaana iki enser, iki elinä dä iki enser. Bölä oldu. Büün dä kruçalarda her erdä bölä gösterer. Geçtiynän 300 yıl, knäz Vladimir verer ukazaniye İerusalimdä bulmaa o eri, neredä Hristosu zeetlemişlär. Onun anası açan bulêr, Elena, o bulêr именно Hristosun o üç kruçayı bulêr. Da ondan arasında kruçanın birisini dayêrlar bir ölüyä, bir mamu gömämiş o günü kendi oolunu, da diriler oolu. Ani именно te o kruça, angısında Hristos dirildi. Hem dä bulêr именно dört enser. Diil beş tä, diil üç tä, diil iki dä. То есть te nicä vardı baştan, ölä dä var. Bunu genä, bunu var islää bir maanalı bir istoriyası, ani te o insannar, angılarında yok inan, onnar arêêr доказательства. Доказательства kabledip tä, onnar nicä inanmardılar, hep ölä dä inanmêêrlar. Вот. Ama tölä te, ani albin üreeni, insan üreeni kırmaa, ürekleri insanın. Вот. Поэтому angı insan, ani inanêr Allaha, o inanêr bütün üreendän. Angısı inanmêêr, o hep arêêr svideteli, hep arêêr доказательства, ona доказательства kär göster, annat, o hep kadar inanmayacek. Neçin deyni inancı adama доказательства diil lääzım. Boba Födor, kaçıncı günä Hristos diriler? Hristosu geererlär kruçaya cuma günü, da Hristos öler, deyecez, pazara karşı, gecä vakıtsız, субботы на воскресенье. Da te o laf o zaman yoktu. Neçin deyni o zaman yoktu taa воскресенье, o laf ta yok. Слово воскресенье от слова того, что получается, корень слова живодавец, воскрес. То есть Hristos dirildi ölülerdän. Onun ölüsünü gördü bütün dünnä. Vlastlär dä, sudyalar da, prostoy insannar da, o kruça durardı bayır üstündä. Diil saklı bir erdä, deyecez, ani bir türmedä bir erdä bir şey. Onu hepsi gördü. Bu, deyecez, постыдный iş. Но başka taraftan baktıynan, bu bir örnek bütün dünnäyä, te görün, kimi siz geerdiniz kruçaya, kimi siz gülmää aldınız, kimi siz zeetlediniz, kimi siz suratına tükürdünüz Allahın Ooluna. Da Hristos diriler субботы на воскресенье. O zaman yoktu laf воскресенье. Da Hristos söleer, açan gelecek vakıt, bän dirilecäm ölülerdän. Da verer заповедь на Тайной вечере. На Тайной вечере, bu olêr в четверг перед распятием Христа. O söleer, ani, açan söleer, ani te bu şarap var benim kanım, te bu ekmek var benim güüdäm, angısını siz lääzım kabledersiniz kendinizä, ani beni dä aklınıza getirärsiniz. Da te bu laf воскресенье kaldı ondan, ani her pazar klisedä olêr ayoz liturgiya, neredä insana, uşaklara veriler komka. Hristosun kanını hem Hristosun güüdesini. Da Hristos verer заповедь, ani bunu bir kerä bilä unutmarsınız. Но bu çeketti işlemää после воскресения Христова. Da bizä, hristiannara, kaldı Hristostan заповедь, ani сие творите в моё воспоминание. Da her pazar Allahın evindä, Allahın klisesindä apostollar kurêrlar, ani служить etmää ayoz liturgiyayı. Apostollar yaradêrlar sora episkopları, episkoplar yapêrlar popazları, da te bu преемственность olacek taa dünnenin bitkisinä kadar. Da klisedä te bu сохраняться oldu. Otets Födor, bu aydınnık yortuya karşı ne isteersiniz dilemää hepsi pravoslav hristiannara? Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, bän söleyecäm kendi kendim için. Bän savaşêrım insanı ayırmamaa. Kim dooru, kim dooru yapmadı, kim ölä inanêr, kim başka türlü inanêr. Bän isteerim hepinä sölemää, ani olmaa sevgililiktä. İsteerim sölemää, ani формула нашей земной жизни — это есть добро. Что такое добро? Добро, açan bän kendi işimi birazcık seviştirecäm bir tarafa, da savaşacam bir adama yardım etmää. Ani o adamın da işleri gitsin ileri. Te bän isteerim, ani bizim aramızda olsun sevgililik. Bän isteerim, ani insan okusun Evangeliyi da annasın, neçin bän bu topraan üstündä musaafirim. Te bunu isteerim sölemää. Paskellä karşı hepsinizi kutlêêrım büük paalı yortuylan. Da kim tuttu orucunu, hepsinä dua ederim, Allah prost etsin günahlarımızı. Nedä biz ispät olduk, Allah versin bizä kuvet da öteyä dooru korunmaa, basmamaa genä o günahlar içinä, ili хотя бы taa siirek onnarı yapmaa. Da Paskellädä savaşın olmaa Allahın slujbasında, da yaşamaa Allahçasına. Uzun ömür, annaşmak hem sevgili bizim topraamıza. Jurnalistlerä dä saalık. Saa olunuz, boba Födor. Bununnan, saygılı seyircilär, biz başarêrız büünkü programamızı. Nicä söledi boba Födor, hepsinä saalık, elbetki, dileriz, hem saalıkta bu gözäl aydınnık yortuyu barabar karşılayalım. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani biz büün bulunduk Komrat kasabası Ayoz İlya adına klisesindä hem lafettik bu olaylar için, bu istoriya olayları için, angılarını bu afta herbirimiz aklımıza getirdik boba Födorlan. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında. Saalıcaklan.